Otirā e te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take o te wā, me whakatoitoi atu tātou ki a Hekia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā koe Hekia. Kia ora, tēnā koe Scotty. Tuatahi e hoa, te pire takutai moana nei, he aha koe i harikoa ai i taua pire? Ehara i te mea he harikoa, engari kua whakaae katoa ngā, ngā rōpū tōrangapū i roto i te Whare Pāremata kāre i te pai te ture o mua, nā reira me tīni te ture. Ko tēnei pire, e rua ngā tino kaupapa kei roto. Tuatahi, kia taea katoatia e tātou, ahako Māori, ahako Pākehā, te haere ki roto i te, ki runga i te takutai moana. Tuarua, ka, ka whakahokia ki ngā Māori te tika mō te haere ki te kōti, nā reira ahau e tautoko ana tēnei pire. Engari kāre a Hone Harawira i te rata. Ā te āhua nei. He tika pea ētahi o ana kōrero, i te mea, he ai ki ngā kōrero i ahu mai i ngā iwi puta noa i te motu i mua i te aroaro o te Kōmiti Whāiti o te Whare Pāremata, kāre rātou i te whakaae. Ā, i, engari i runga anō i ngā kōrero o te marea, ā, ahakoa ētahi o ngā tāngata i tono atu wā rātou whakaaro ki te, ki mua i te aroaro o te komiti, ko ētahi e whakaae ana, ko ētahi kāre i te whakaae. Ko ētahi e tuku reta mai ki a mātou kei te whakaae, ko ētahi kāre i te whakaae. Engari ki tāku, ā, ki tā, tō mātou, ā, ā, rōpū tōrangapū, ā, i roto katoa i ngā kaupapa katoa kua whai wāhi ngā kaupapa e, i, ki roto i tēnei pire. Ā, ko tau taku wairua mō tēnei kaupapa. Hekia, ko koe te Minita i ngā take wāhine, ā, he take tonu rānei o te Manatū Wāhine, i runga, i runga anō hoki te mōhio, i tēnei wā nei kei te whakakotahitia kētia ētahi o ngā manatū o te kāwanatanga? Um, ahakoa he minitatanga uh, kāre rānei, kei te haere tonu ngā kaupapa e pā ana ki te wahine. Kei te mōhio tātou i runga i ngā marae o te motu, i roto i ngā kāinga, uh, ngā kura, he aha rānei, kei te kōrero tonu tātou mō ngā kaupapa e pā ana ki te tū a te wahine, ki te mana wahine. Nā reira, kāre au i te āwangawanga mō taku minitatanga, nō te mea ko te tino kaupapa o tēnei kāwanatanga o Nāhinara, Mā ngā wahine tonu e whakahaere e rātou ō rātou mahi katoa, ko te mahi mō te kāwanatanga te tautoko. Hekia, he wā poto noa iho e toe ana, Jerry, ma te pārae, ka pai rānei a ia hei Kāwana Tianara? Oh, tino pai a ia. Um, he roa tona mahi um, i roto i ngā āhuatanga o um, Tūmatauenga, um, kua oti pai a ia i runga i te um, tūranga tauma, uh, teitei rawa o tērā um, āhuatanga. He tino tangata a ia, he, he whānau um, uh, āhua tamariki tonu, ne, nā reira, He, he mea rerekē tērā i, i te āhua o ētahi o mua, he pai ki a au, ā, me tana taha Tūwharetoa, Kahungunu hoki, me mihi ki a ia. Rawe Hekea, tēnā rawa atu koe e mihi ana mātou ki a koe. Kia ora.